nak Negara ngomong celana agak goloha. Caplaga di penggola. Sandal ngengsut di pagaha. Eh, nawang jit tabuan. Nawang? Tuh pesep-sep mo. Yén raga ngayah masih keburuan, tar ban Bali. Apa Bali? BALI. Apa dah? Baang amplop langsung idih. Eh, awak busan mai kéné, selamat datang di Burua. Sing banjara to, né awak, né yo di samping. Yo di samping, apa dia tu? Oh, tetangga. Ah, tetangga. Pisaga. Ah, tu, patuh tu. Yén si awak banjara ada. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Bantal sumping. Terus tuh. Tuh, bah, di belakang tuh gendingan. Bantal sumping. Bantal sumping. Esa. Tua tak mara kebita barak mara celek ngetak-tak. Eh, tugtugan ah, buen, buen gamela. Aja. Adi pegata, adi. Bantal sumping. Terus dong, ni udah dunia raha. Ané léna, nah, ané léna. Guys. Apa? Hé, hé. Ané léna. Hé, hé, hé. Hé, hé, hé. Sing misi dia. Sing udah kena ngomong nih. Sing ngapain gitu. Maksud tuh. Wis bantal sumping. Keren mula gaya tukang ugalé keren. Enggak. Makanya kajar, tukang kajar ini kulit nih biru dongker nih. Tadi kéné kali iya. Ci dog letak ci. Man? Jak dua. Hah? Cang sing dog. Man? Né di depan ba asik tepuk cang. Begitu? Né di duri bingung. Kén. Tukang gong. Nong, nong. Woi, bingung ngesah. Tawang ci dog. Nyén. Iya berag ulian jepit gong gitu. Aja. Bé aja. Si ngomong cepok aja. Aja. Tapi luar biasa. Oh, titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh duéné ini. Penabuh saking Sanggar Seni Sanggar Seni, Sanggar Penabuh saking Karya Agung Mamungkah Ngenteg Linggih. Duh, itu judul karya dini tuh. Aja. Penabuh napi asal lo? Akah Biu. Akah Biu. Seken do, nak yo ci uluk-uluk ci. Nyak kan, né kan apa né? Eh, dongkang hidup eh. Jangan dakon seken né, Akah Biu. Nyenek kesaingan gaya awak. Penabuh apa nane? Merangda Jaya. Sanggar saking Sanggar Jaya. Merdanga Jaya. Sing bisa maca né. Sing bukan sing bisa maca. Man. Saru. Sing saru bu monto jelas ngendih misi caleng rangdo, misi mata satu, mereda apa tuh? Cai paduh cai. Aja. Sing ngerti apa? Meredaga Jaya, yaitu ada di Burua. Eh, nak kéweh-kéweh nge adan gumi do ubah-ubah adan gumi nah. Burua. Apa? Buruan. Oh, Burua, bo bener. Eh, awak busan mai kéné, selamat datang di Burua. Eh, adan gumi nak luung-luung. Apa? Buruan. Burun do. Eh, pas awak mai nak tangkepin don, ke Burua ada. Halo aja ci ale pembenaran. Oh, ini bo maden desa yang tidak pernah suka lelet. Adi dia? Buruan, buruan, buruan. Tuh, nyén makanya awak mereneket bu, duda kéné. Buruan, buruan, kita musput dulu. Buruan, buruan mapayas. Buruan, buruan ngopi gitu. Buruan pentas, kondé manunas kopi bu pentas. Makanya dini buruan konyanga. Aja, dini nak sigap makajang. Sigap. Puih, hebat. Hebat. Busan cang maroket dini. Oh. Pecalang ada di majaga. Jak 16. Adi man medek pecalang. Ih, coba medek 16 liun. Adi? Oh, 16 tuh, ditu pat-pat, ditu pat-pat, dini pat-pat, ditu pat-pat. Sing kena buen. Sing ngai kena tepuk cang jak dua ditu majaga pecalang. Oh, jak dua. Jak dua cang dekeling kangin seret gitu. Seret. Tuh munyin apa seret gitu, tuh munyin apa? Sing maksud mobil cang, kengkeng munyin. Gitu, gitu. Oh, panas dalam, panas dalam mobil ya. Nah, nah. Tuh, kan dek tuh yang. Stop jak pecalang. Nggih. Stop, Pak. Jagi lunga kija niki. Munyin mobil nu. Nu. Begitu. Swastiastu, Bapak. Ada cara cicing. Cicing kal nyamlak gitu, Bu. Sing gitu. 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 Tuh mobil asma bareng gitu. Takoné jak pecalang. Takoné jak pecalang. Oh. Swastiastu, Pak, jagi lunga kija niki. Oh. Saut. Nah, anggap nak nu munyin mobil, oh. Swastiastu, Bapak. Oh. Tiang jagi ngaturang ayah driki ring wantilan Pura Dalem Buruan nika. Bener. Oh, niki ampun, Gus, tempatnya driki gitu. Dan jadi jalan niki, Pak. Wantilané dija gitu. Oh, sing maksudnya dini, bo dini, dini gitu. Né ora tujuan wantilan. Mai tujuan. Men tiang dija parkir, Pak. Oh. Oh, parkir tenang. Dini, dini, macelep di selak-selakan saka né macelep. Oh. Pokoknya mbok pecalang, wah, lah, terus, Pak, kiri, kiri, Pak, kiri, Pak, terus, Pak, terus, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Munyi nak, cai. Duh, besonik itu. Aduh. Terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Gitu. Mamunyi mamobil cai, sing gitu, sing gitu munyiné. Oké, oké. Terus, Pak, terus, Pak, keret. Oh, Pak. Apa tuh mau keret tuh? Bo makosot di sakan gitu. Maro rindu op. Mau kasepa. Pecalangnya. Kasepa, ngurai kasepa. Kasepa ada apa? Nih, kasepa ada. Tuh sipa ada. Kasepa tuh kan benar dunia orang. Dunia tuh nyén. Adin dék, mbok dék Nia nih. Ke dunia, dék Nia, Mang Nia. Sing dunia, dunia kan benar dunia do. Tuh bo dunia tuh nyén lah panak Mén Nia. Eh, nawang jit tabuan. Nawang? Tuh bo sep-sep mo. Si besar bunguté. Dunia, dunia, benar, rek. Dunia. Tuh bo dunia kan panak Mén Nia jak Pania, dunia. Selu lali aja lalu, lek. Selu lali. Kayak cak sing ngerti nih, pas sekan lah ci ordo. Nih jani, dunia. Oh, tunin, tunin. Tunineng tuh, nyé benta tunineng. Sing kan jani orena tunin, nah, tunin. Tuh bo tunineng tuh nyén. Gamelan raja, gamelan raja. Engké dong. Tunineng, ninung, ninung. Si cak sing ada ngerti sekan nih. Tuh bo dunia bagus ah, uraha. Yo dunia. Carum plega mua. Maksud cié? Dunia bener orain pang sing kati mekoroda tuh. Apa mekoroda? Apa mekoroda? Tuh nek tuh mekoroda ada. Nyé mekoroda dunia. Sing, jet, jet, jet. Jetnya. Jet mo ban mekoroda. Grrr, gitu. Dia dega. Adega. Sing adega ada tuh. Oh, nih. Oh, ini adega, ini adega. Ini adeg enggak ada nih? Apa? Adeg. Adegeng itu apa? Adi amah-amah munyi jak yo adeg. Eh, cang nak uli Kodia, uli Denpasar yang orang ni adeg. Orang ni nggak tahu apa, Cuk. Ah, ni malu cang nawang, Cuk, udah sing dia. Cucuk, ditu tuh, Cuk. Oh, ne beli ngora cuk lor gitu bisa. Cuk rol tengah. Tuh. Cuk, nggak, ih. Ih. Nggak pernah gaul gini dah, susah. Apa, apa, Cuk, apa, Cuk, Cuk? Cuk, Cuk, kasih tahu dia, Cuk. Apa ke kone, Cuk, apa ke gitu? Oh, Cuk, bapak nih. Tadi gitu. Men Cuk apa ke? Oh, iya, di Negara. Apa ke jak ibu ke kan? Bapan ajak mémén gitu yén di Negara sing apa ke? Oh, yén di Denpasar kata apa ke ibu ke? Oh, iya. Di Negara yén bas liu misi uyah maro. Iya. Apa ke? Dah, Pak, pakah. Gini maksudnya, Cleora ini, Ci. Ini cuk, cuk tuh artinya nyetrum. Kan benar, Bo, nak misi listrik. Nah, gitu bukan cuk celak jeng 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 nyet. Nyén ané celak tunineng. Yén cuk celak nih. Cuk tuh artinya yang di itu, di Denpasar tuh, hai kawan. Oh, cai berkawan ajak cuk. Sing lemo ajak matimpal. Eh, nyetrum bungut ya berarti. Sing, hai kawan, hai guys, gitu dulu. Oh. Hai guys. Oh. Guys apa tuh, guys, guys, meng? Kan sing ada nih tuh, boh, hai guys, hai kawan tuh patuh tuh. Ajak apa? Hai cuk. Oh, hai guys, hai kawan, hai cuk tuh patuh. Berarti cuk tuh kawan gitu. Kawan. Oh, cuk sama dengan kawan. Patuh artinya ajak kawan, ajak guys gitu. Oh, berarti cuk tuh sama dengan kawan. Oh. Berarti yang ngora, hai kawan. Hai cuk. Ah, oh, patuh tuh. Patuh. Yang jak dua lah, das. Hai kawan-kawan. Hai cuk, cuk. Cuk, cuk, iya gitu. Meludih nak cuk, cuk gitu. Ya dini sejak liu, hai kawan, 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 kawan. Hai cuk, cuk, cuk. Liu man nyucuk dini. Eh, nak gitu, nak semua. Kalau udah rame gini sekali dia bilang, "Hai kawan-kawan," gitu tuh. Tuh bukan hai cuk, cuk. Oh. Eh, cepok kayak ngomong, "Hai cuk," gitu. Oh, cepok, cepok. Oh, cepok. Yén pang pindo nyana sanggah ané di beden penjor tuh. Hah? Sanggah kawan-kawan ada. Adi, men sanggah cucuk tuh. Eh, tahu aja. Iya. Yén sanggah di beden penjor tuh madan sanggah kawan-kawan. Oh. Jero mangkuné pedalem. Adi gitu. Kéweh mamantra. Engké contoh. Coba mabanten di sanggah kawan-kawan tuh lén mantrana. Ah. Om Ratu Batara sané malingga-malinggih kiri-kiri sanggah kawan-kawan. Masaut Ida Betara. Engkén? Lagi santai, kawan. Eh, Jero Mangku, ané mamantra tu pekakné Tunia. Sing, Tunia, té sing ngerti apa? Main gobog. Sing ngerti uling tuni. Né kan jani, tu Tunia tu, Tunia gitu. Oh, jani ngajak Tunia mai. Nah, artinya yang tadi, Cok, ih, orang ini goblok kan? Biji. Iya. Apa itu tadi? Ini orang nih. Mana gua golbok? Kok apa goblok? Oh, tadi itu. Goblok dia. Gelo, gelo. Ké, ké goblok, Cuk. Ké, ké. Nyén ké? Ké. Si Cagalar dan Caudang ké dia. Iya, galar yo sing ké. Dia jangan bacot aja ké, dicoba. Adi kok nyangga maden ké, adi. Awak pondal yo galar, onyu ké, adi. Ké, ké, ké itu artinya kamu, kamu. Oh, yén di Denpasar ké itu kamu. Apa? Ké itu kamu kono. Ijo cuman bahasa ruwet-ruwet kéto dia. Aja. Yén di Bangli kamu tuh ci. Oh, yén saya? Ca. Oh, yén di Negara kamu tuh Iban. Yén saya Iban apa Iban serep? Iban teng no. Iban gitu yén kamu, yén saya awak gitu. Hah? Yén saya awak. Oh, gitu. Oh, yén Iban tuh kamu, yén awak tuh saya. Eh, lebih simpel aku ké gitu aja. Oh, kamu? Ké, aku tuh simpel. Kalau ngomong terlalu panjang-panjang tuh nggak suka tuh. Oh, berarti yang di Denpasar orang kamu ké. Cukup ké. Ké. Oh, berarti yang itu kamu ya? Itu ké ya? Ya. Itu ké. Eh, sing. Iya, mari cek serba salah cang ordo jaci. Kalau mau gini loh maksudnya. Aduh. Nyén nguba itu ké ke dunia. Wah, sing, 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 apa tuh? Wah, sing, ngana awak kena. Eh, lucu aja warnan gelasnya ngelah gelas dunia. Eh, dunia tuh dunia, dunia sing jani dunia. Sebelumnya, Cuk, sebelumnya. Oh, sebelumnya dunia mendagang, Cuk. Eh, rabin kakiang tuh dunia. Lah sing nawang apa? Malu-maluin lebu undang mai. Nawang nyé undang mai. Nyé. Nyé. Jadi cang beda kunci. Iya, anu undang sing. Nyé. Dunia. Cang. Mbok Ristia ada. Nyé. Ristia. Kurang nih beracuk. Hah? Oh, beracuk kurang. Mana? Oh, pantes tuni yo kéto yo i cedok ngomong, "Hei, Cuk," kéto. "Hei, hei," kéto. Bener. Halo. Coba Mbok Ristia pengantin baru koné dini. Oh, pengantin baru ya? Uli asli uli di Pelagan. Yo. Pelagan. Pelagan. Oh, Pelagan di Pengkola tuh sah. Pelagan. Tuh mecah Pelagan, mana nih? Di Pelagan di Denpasar. Hah? Eh, dija? Petang tuh sing. Iya, Bang. Pelagan tuh Badung apa Denpasar? Badung lah. Oh, Denpasar, mau ki ngurah Denpasar, di sini apa aja nuli Denpasar? Ijo ada Pelagan Denpasar, mau? Han. Iya, jelas sing nawang Pelagan. Oh, sing Pelagan lengah. Iya. Cang sing nawang Pelagan di Pagan. Oh, di Pagan, ini sing nawang apa? Di Cang. Oh, sing uli kéto. Eh, Pagan tuh, Pagan di Sumerta, mau? Pagan. Sumerta, Mbak. Sumerta. Penatih sih. Wah, sing nawang nih. Kéné beci dongkol mendagang, Cuk. Ya. Jangan beneha, tuké. Beneha kenala ajak semeton Denpasar, awak ge buman kenala ajak semeton Negara nganten mai. Kok kowe bisa ke sini, Cuk, nganten, Cuk? Karena cucu ajak ibracuk. Ya. Sangkal tadi nganten mai. Ya. Eh, bracuk, ké pinter kali nyari istri. Cuk, cuk, kata ya. Oh, cuk, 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 itu ké, itu ké, ya, cuk, cuk, cuk. Pedalem mboknya dan Mbok Ristia. Pedalem Mbok Ristia nganten mai. Aduh. Berpikir keras. Aduh, gitu. Mendung meset sirané puruh. Sing nak mula tuh yang karya misi tuh. Tapi oh, kadang ya puruh, kadang pas ngawai cuk-cuk aja bracuk. Sing gitu. Beli bracuk pinter mencari calon istri. Eh, calon istri, istri. Adi gitu. Oh, coba tepuk. Mbok nyen? Mbok Ristia, apa lu mau takon buat lu ngamah bantal? Eh, bener yén sesama uli Denpasar tuh nawang, awak ki sesama Negara bu kenal dini. Nyé, coba. Né mara aéng banjar awak né di Negara. Aéng to engkén? Di Negara. Serem, serem, aéng, aéng, serem. Aéng to arti hébat, hébat, hébat. Oh, hébat. Oh, yang di Negara aéng hébat. Hébat. Aéng. Aéng, oh, aéng. Yén cang orang sing to baru kéto. Engkén? Aéng, aéng. Aéng to aéng. To sing ngomong. Cicing tabrak motor, mara aéng, aéng, aéng. Terus sing yang di Negara sing kéto. Man? Kan ada cicing, jedar. Kéngkén to coba ngit, jedar. Ngit, jedar. Kenyal, kenyal. Oh, cicingé di Denpasar ngomong kéto ya. Kenyal, kenyal, kenyal. Aja aja di Negara nak lén munyin cicing cetak. Engkén? Gablak, kiang, kiang, kiang kéto. Cicing paling kelih to. Ya, Raden Tuniang. Sing. Né, yén ané di Negara to awak bu kenalan bisa. Nyén? Nyén kenalan? Awak. Oh, awak ci kenalan sing liman ci ya. Kéné ci kenalan. Bu busa orahin awak to saya. Oh, kéto. Né sing ngerti apa bu lelima sama séla. To bu Jangan, jangan séla matambu situ. Aja. To nawang to ané banjar awak di Negara. Yo kan Luh Eka ada di Negara. Nyén aja banjar sing mai kéto. Sing banjar to. Né awak, né yo di samping. To di samping apa dén to? Oh, tetangga. Ah, tetangga. Pisaga. Ah, to, patuh to. Yén si awak banjar ada. Oh, banjar. Oh, di Negara Mbok Luh Eka ada. Bayang manten dini. Mai berubah. Nyén? Bu Christine. Nyén adané? Bu Christine. Misi Ronaldo. To Christian to lengeh. Sep, sep rambuan. Né mara sing kenal nyén, uli Denpasar. Ajahan. Kenal aku to. Wénten sané saking Bangli. Oh, sing ada. Sorry lu nah. Aduh, cak dadua dini bu mana awak kenalan. Nyén? Né, coba penari. Saking Bangli ja ragané. Oh, kan? Adi bang kati rebut sabang kawa kéné. Oh, kan ya? Di Bangli nak buduh-buduh. Duh, ya. Buduh-buduh kayaknya masa cie. Uli adian gumi kéto jelé. Adi ya? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Ini gedé sih. Eh, Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Siapa? Masa artin Bangli? Barak. Siapa sing ngartiang gumin timpal? Man. Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. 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 Bang begitu. Apa? Bang. Bang. Li. Bang, ayo apa gitu. Dina cuk cuk. Bapak berajuk aja. Bang to artiné merah. Li. Li to artiné liak. Ah, ada liak. Liak barah. Liak barah. Ngai gitu. Amah sing bisa. Kedini cai ngartiang gumi, cang apa artiang gumi? Amah ra sing bisa, yén dini bagus ada buruan. Buruan. Artinya serba cepat di sini tanggap. Oh, makanya uling duni sing bang ngetuh pergino apa tagih langsung bang. Mara ngora ko kopi teko. Mara ngora teh tenges bang. Ah, teh, teh, teh. Tenges. Nawang apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah, merah tentunya berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Hei. Awak. Bo sing perlu awak ngadénin langsung penabuh nawang. Enggak ada. Kita bukan nak buduh di Bangli. Makanya dong ngubuh RSJ. Awak nak tempuh Negara. Ne. Nelik. Ro. Oh, hah? Adi ro. Man? Eh, Negara ga maluna yén ro nerega ya dada. Apa maluna? Ga. Oh, orang lah kalau dunia. Aja sing bisa mengejan nih, masa takonan iban uli jo, uli nerega. Negara, no. Nelik. Adi yu ngorah. Awak lah gumi. No, cok sing ngakuin. Iban no gitu. Nyurang no. Iban. Oh, nah. Negara. Eh, nyurang, nyurang no. Eh, ceng, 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 ceng. Eh, wit topor den to. Meh, meh, nyet, gitu, gitu. Pun lah angkian. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai kene. Barongsai tegas. Hah? Tegas nak Negara ngomong celana agak goloha. Caplaga di penggola. Sandal ngengsut di pagaha. Cék ngah kena tabia. Tabia. Cara nak ia bagus gén adén gumi. Dénpasar. Dén. Dén. Nah, Dajo, Dajo. Dén, Dajo. Pasar. Pekan. Dénpasar. Dajan, pekan. Eh? Emangné ci ngelah pekan? Ngelah pekan? Gedé pekan cai. Pekan apa? Kan Badung. Oh, si Badungé ngelah to sing cai. Ba ci ngidih pekan ke Badung ci. Bah. Aja, lélé, lélé ikan ubur. Ubur-ubur ikan lélé. Bading. Ubur-ubur ikan lélé. Apa artinya? Miskin lé. Lén ci bebang ngidih pekan jak Badungé dugané lén mem ci pekan naé. Yén mem. Men to gané to berendam setengah badan pekan ci to. Yo, panas dalam, panas dalam. Oh, panas dalam to. Sing to banjir to. Hah? Banjir, banjir. Bencana to banjir. Aku tawang ci, Bo. Ké ngapain ké ikut kedék? Aku ini ké kan dari Dénpasar juga. Kedék dia juga. Si jani nak budak di Tabanan, nak ngelah pasar Tabanan. Aja. Si tetep di Dénpasar, di sing ngelah pekan Dénpasar dia. Aja. Awak gé ngelah pekan Negara. Cang di Bangli ngelah PKB. Apa to? Pasar Kidul Bangli. Oh, awak PN berarti. Apa? Pekan Negara. Oh, Dénpasar. PB. Apa? Pekan Badung. Sebenarnya nak lén artin gumin ya. Apa? Dénpasar. Dénpasar. Dén. Dén. Kondén. Pasar. Pekan. Dénpasar. Kondén lah pekan. Masih statusnya nyilih. Aja. Ubur-ubur ikan silih. Apa? Silih sih. Ampun. Nah. Kedék beci malu. Nggih. Mani lewat gén ci ke Dénpasar lelep cang nasi. Bu sengita yo apa to lelep? Sing apa lelep? To lelep, lelep. Lelebeng. Ya nu matah kuskusé lelebeng. Nih yé. Coba lelep bintang. Oh, leleba, leleba. Oh, leleba. Sing anu bener bahasa ni lelebeng, ni leleba. Bangli paling waras. Apa? Lelebang. Oh. Nah. Wén pesu buduh, wén pesu buduh. Eh, timpal buduh, timpal. Coba lelep cang nasi mara orang cesan. Dija ke leleba? Tukad eh. Tukad apa? Duh, tukad cang. Tukad apa? Tukad ban. Eh, nagih ngelelebak kalau tukad Badung. Sing ngelelebang timpal ké nyilih tukad ke Badung. Aja. Eh, ngelah nak pedidi coy. Tukad pedidi ngelah. Ini tukad Badung mati lantas timpal. Kekengkena. Sana. Dija? Sédra eh. Sédra apa? Sédra. Adi ada jelema miskin kéné ya. Barang Badung habis dipinjam sama Dénpasar. Nah, eh, cang orang Cina aja dua nah. Enggak. Eh, dingeh mani-mani baca dék sejarah, baca buku eh. Aja. Buku eh. Buku eh. Buku. Oh, buku, buku iwa eh. Sing, buku sejarah to baca dék, baca. Nah, sing bedik liu nah. Bu, bu, tawang kéto baca dah buku apa ci sing nawang cang orang ci ajak dua jani. Siap. Apa siap? Siap apa sih tawang? Dingeh, dingeh lar, dingeh. Eh, kenapa jani Dénpasar to tidak mau apa adané Pekan Badung di Dénpasar ngoyong. Sétra Badung di Dénpasar, Tukad Badung di Dénpasar. Cang orang ci. Karena kenapa? Dénpasarnya miskin. Sing kéto. Dahulunya Dénpasar dan Badung itu menjadi satu. Bali, adanya pemekaran Bali, Totono harus memiliki yang namanya ibu kota. Dibuatkanlah ibu kota yang namanya Kota Madya, itu Dénpasar. Tidak merubah yang namanya ikon-ikon apapun itu, sejarah-sejarah Badung Totono, apalagi nama-nama Badung tidak dirubah. Kenapa? Untuk menjaga yang namanya warisan leluhur. Kéto, cai. Awalnya dulu Badung jadi satu dengan Dénpasar. Tapi setelah pemekaran, Jadinya Denpasar tetap nyilih peken. Cai dong ngawala, nah, itu sejarah. Oke, terus dan dadi besik. Karena ingin menghargai yang namanya sejarah-sejarah leluhur, Benar. Denpasar tidak merubah yang namanya Peken Badung, Dukat Badung, Setra Badung. Untuk apa? Kenapa? Untuk melestarikan dan mencatat tonggak sejarah yang pernah ada. Benar. Oh, makanya nak di Denpasar tuh bersatu, bersatu. Bersatulah. Nah, Bang, mau menang, Bang. Gedé bungut. Nah, bersatu, bersatu ya. Bersatu. Karena dija biasaan bersatu nak Denpasar? Wah, ké lagi nggak tahu. Titik nol kota Denpasar tuh di Puputeng. Apa? Puputeng. Puputeng apa? Tuh yang ngarap, gini dulu. Kan ogoh-ogoh biasanya viral tuh. Yang tahu ké? Marmer. Marmer, marmer, marmer. Ci nyaman, ci sing apal ben ci adan. Coba marmer, ada keduk. Keduk bikin ogoh-ogoh, weh, waktunya ogoh-ogohnya ampura nggak bisa pentas tuh. Tadi. Oh, sakit bangkiang. Iba-iba walek. Cang ja sing. Iba-iba walek sing sakit bangkiang dulu ah. Karena yus kenyel berpikir. Engkén. Adi nu awak kati jani nyilih peken sih. Muring sing nyilih. Oh, sing. Oh, nah, nah, nah. Nah, oh, bersatu. Bersatu ditu. Bersatu. Di Puputan. Di Puput. Puputan apa? Puput dan Pada zaman dahulu, Denpasar tidak merubah nama peken, setra, dan dukat karena bersatu di Puputan Badung. Konyang bo resmi nyilih. Sejak cara cang Tabanan. Danginé ada madan Puputan Margarana. Aja ah. Jelas tuh. Yén di Bangli ada madan Puputan Penglipuran. Gugurnya Kapten Mudita di Penglipuran nyiramin tanah Bangli aji getih. Aja. Oh, yén cang yang penting kan ngelah puputan. Yén dia tuh lemur jam berado cing lah puput. Ya puput cing lah. Ya puputan lah. Puputan apa sing ada di negara Puputan? Ini sing nawang sejarah, mau Kristen orain menjak yo. Di negara setiap nang ngelah yadnya ngaé puputan. Puputan apa? Puputan untuk Parama Santi gitu. Kadén apa? Nah, kepisi ngelah puputan, wah yang penting ngelah pasih. Cai Bangli ngelah pasih. Ih. Nggak punya. Apa tutur ke pasih laku? Setiap kelemahan ada kelebihan, setiap kelebihan ada kelemahan. Makanya itu lemah lebih peteng. Ya. Ai, bo lawan awak ngelah pasih, cai ngelah pasih. Cai ngelah pasih. Liu. Pasih apa? Pasih yeleh. Apa yeleh tuh? Yeleh tuh. Yeleh. Tuh. Pas kedega basang. Uli kangin neked kauh di Jembrana di Negara pasih konyanga. Oh, apa? Uli kangin neked kauh di Negara pasih. Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Aja. Men cai ja ngoyong. Dur pasihé kéné cara pelampung. Di pesisir maksud. Hah? Di pesisir. Weh, maksud. Nah, mula gitu maksud, maksud gitu. Oh, sing di jalané ada pasih. Sing di pesisir. Ini film. Sing apa? Sing, sing. Tuh pasih di Negara aja sing. Sing, di Negara sing bisa ora sing. Hah? Di Negara sing bisa ora sing. Mendung. Contoh lengah. Sing, sing gitu yén nak di Negara. Oh, cara nak Tiongkok. Oh, mula cara Cina ya. Siang, siang. Siang, siang. Makanya siang, siang ini sing, sing jamnya. Ya, iwak sing ngelah pasih misi mau alih. Sing ngelah pasih. Ya, aku kalau pasih banyak. Pasih apa? Apa itu namanya? Sanur. Bin. Padangkala. Bin. Semawang. Bin. Matahari terbit. Bin. Lebih. Ah, lebih Gianyar lah. Hah? Lebih tuh Gianyar lah. Kéné mulu sing nawang apa? Enggak. Bo Gianyar bo lebih ngelah pasih nyén dadi ngakuin cang ngakuin. Oh, dadi gitu. Berarti cang ngelah pasih. Ya, lebih. Yé, bo cang ngakuin cang ci bareng. Aja. Ci kudu ngelah pasih. Bo. Ci kudu ngelah. Liu. Dese. Wah. kada. Nah, sing kén. Nah, diapin cang sing ngelah pasih. Cang ngelah penampis. Apa tuh? Apa penampis tuh? Cang ngelah pembelaan. Oh. Pasih siapa misi? Yéh. Pasih siapa misi? Yéh. Yéh kan? Oh. Cang di Bangli ngelah masih sumber air yang namanya Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur, cang to ngelah. Cai jak dua ngelah danu. Awak ngelah. Danu apa? Danu Brata. Ah, to Tabanan ngelah. Tabanan apa ke Brata awak, Bang? Cara yo lebih, koné mau lebih ngelah pasih. Yo ngakuin, jani awak Danu Brata akuin malu, ah. Yo pang sing ngelah. Ci sing ngelah. Lah, danu apa? Danu tempe. Danu tempe. Danau tempe to sing danu. Nggih. To sing danu. Apa? To ci ngomong-ngomongang danau tempe. Nggih, lan. Bahaya. Ih, 5.000 sampai amil. Apa 5.000 sampai amil? Dugané cang liwat kemu bahaya. Nggih. Asal liwat di jalan Danau Tempe itu harus hati-hati. Hati-hati, nggih. Cang maan liwat kemu ke Tanjung melingep cang 50 ilang pisan. Ilang? Ilang 250. Maksudnya 250 melingep 250. Oh. Ugun to awak maan masih kemu di Danau Tempe. Eh, hati-hati makané, Ci. Cang gedé nang kayak apa dané 600 ilang pe cang. Oh, né kéngkén. 600. Né. Melingep. Melingep kuda. 250 ilang. Né. Nang kayak. Nang kayak. Oh. Kuda telah. 600. Oh, awak ditu. Ugun né maan kemu. To buka Tanjung cet. Buin ngelingep, buin nang kayak. Ngeliling buin magenepak. Sing telah-telah pis. Adi bisa? Pis sing aba. Cing, Ci. Ada aja sing aba. Pis. Makanya do ngawagin, do dini saling édéngang kelebihan. Bisa-bisa orahin. Apa? Setiap kelemahan memiliki kelebihan. Benar. Setiap kelebihan memiliki kelemahan. Bagaimana caranya kita itu menyatukan kelemahan dan kelebihan agar dia apa tuh kayaknya biasa. Cai ja kena ci ke duduk. Artiné kéné, Kéngkén. Diastun ci uli Negara, ci uli Denpasar, Benar. cang uli Bangli, Oh. semetoné masyarakat Tabanan, Benar. sing dadi raga nyombongang daerah masing-masing. Pas. Ingat, Kéngkén. di balik kelebihan ada kekurangan, tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Oh, ada nak buduh di Negara? Eh, sih. Ah, bung, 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 bung. Tek, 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 tek. Gitu, artiné kéngkén carané raga pang raket menyama Bali. Benar. Nah, cara semetoné dini. Oh. Né penginutin sima dresta nak Bali. Benar. Apa artin Bali? Bali. B A L I. B A L I. Baat, aba, liu, isiné. Baat, aba, liu, isiné. Apa isin gumi Bali? Apa? B A L I. B A L I. Banten adat lelanguan idep. Banten adat lelanguan. Kemudian nak di Bali asal idep di Bali madasar ban banten. Banten, kenapa? Banten, ban pinaka tatakan, ten ingaraning inget, panginget iraga ngarcenayang linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa malantaran ban upakara banten. Ah, adat. Adat. Oh. Adat istiadat sima dresta desa kalapatra desa mawacara nak sing dadi patuhan. Adi kéto? Cang di Bangli ngelah dresta. Semetoné dini di Buruan ngelah dresta. Nah. Kéngkén carané diastun melénan dresta iraga tapi tujuannya sama memuja Ida Sang Hyang Widi. Lelanguan. Lelanguan ni hiburan. Oh. Ah, sangkal iraga asal nangon yadnya ngalih kadi madan hiburan tujuané nunas ica. Apa nunas ica? Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék, pang prasida pakedék pakenyum semeton titiang sareng sami. I, idep. Idep. Yén suba banten adat lelanguané majalan, Benar. ditu semeton titiang sareng sami madué idep sujati. Tuh. Yén raga ngayah masih ke Buruan, dasar ban Bali. Apa Bali? B A L I. Apa to? Baang amplop langsung idih. Eh, matan ci di pipis ya, Gen. Adi pipis. Aja, mentu baang amplop langsung idih sing dadi gitu. Aduh, ngora pipis. Man? Nah, baang amplop langsung idih. Menteng amplopé apa misi? Pis, dina. Nah, bu man orang jabu ristia kangge yén wénten yén sesari tunas gitu, yén ten wénten. Nah, kan dia bu ketua. Sing ngaé, Jen. Oh, harus ikhlas, raga. Ikhlas, ada cang. Nah, diastun cang jojo uli Bangli mai. Bener. Jujur manten niki, Bapak Ibu sareng sami, mangkin di alun-alun Kota Bangli wénten acara besar. Saya tinggalkan acara di alun-alun Kota Bangli agar bisa hadir tengah-tengah masyarakat. Woi, luar biasa. Ini harus seken ikhlas. Hebat, Cilar. Gue bangga, cang, Cil. Tuh, ampunang tepuk tangan. Eh, coba salah satu, Mas, apa, apresiasi dari masyarakat Buruan. Sing, sing. Adi oros penyu. Sing, cang sing ngemang ida dané tepuk tangan. Adi? Dan perlu tepuk tangan. Penghargaan tuh. Sing. Adi? Kenapa cang sing ke Bangli? Kenapa? Karena di Bangli sing ada ngundang. Patuh. Apa koné ikhlas, ikhlas, patuh. Iya, yén cang nak tutur aja raraman cang gitu. Dé, Dé Galar, Hah? di pét pradé cai sukses dadi pragina. Inggih, bener. Kanggoanga cikin masyarakaté. Bener. Idah-idah ci ngaturang ayah kanti ka buruan ci ngaturang ayah. Begitu. Da pesan akonang sesari sing dadi pamerih ada. Men apa? Kéné aja bapan cang. Di cing ngigelé kan cing ngantebang pejati. Bener. Nah, di tengah pejatiné, di bar baktiné to. Bener. Angkit nyuhé. Angkit. Oh, jemak né pesuang nyuhé. Oh, lebeng nyuh to berarti. Masih. Artinya jemak nyuhé. Jemak nyuh. Di betén nyuhé to ada pis bolong. Oh, pis bolong, pis bolong. Pis bolong ini betunas dadua cukup. Adi dadua kan biasa liu. Oh, ja dadua kan cukup. Adi ya. Ah, pinaka simbol akasa lan pertiwi. Atepang pis bolongé yén suba atep akasa lan pertiwiné tumbuh sarwa prani, ditu cai lakar maan sari-sari kehidupan. Bagus koné. Dua kan lah. Mula kéto fungsi pis bolong to. Ada fungsi lain. Oh, ada buin. Ada. Mula fungsi pis bolong dadua to, to no. Nunas pis bolong dadua. Benar. Tujuané, Tujuané? Anggon neteh pipis atusané dasa. Pasing makeber. Tapi yén sing ada pipis atusan dasa to sing masalah. Sing masalah. Sing masalah. Adi ya? Karena berdasarkan hati yang tulus ikhlas. Begitu. Cukup masih pipis bolong ini daduané. Anggo gena. Anggon neteh bukti transfer. Patuh. Ujung-ujungnya ternyata patuh sarwa prani hitangkara akasa pertiwi neteh satusa. Aduh, ge. Tapi nak mula raga to hati teka mai nak mula dasar ikhlas tawang. Aja. Raga teka mai apa? Apa? Tidak mencari yang namanya kemewahan. Benar. Tidak mencari yang namanya fasilitas. Oh. Apa né alih? Apa alih? Keramahtamahan masyarakat buruan yang kita cari. Mani nyinawang lé buruan, mai singgah gitu. Mani yén kempes ban dini, ulungin aja nyama buruan. Oh, ané paling sik malu nulungin nyén. Nyén. Mbok Ristia. Adi gitu. Emput ban. Sing ngaé gitu. Nah, jani mapan adané raga dini ngaturang ayah di menyeraka di jagat Kalingga. Mapan guminé lantas gerubuk. Ah, yén gerubuk. Ya gerubuk to Calonarang. Yén gerubuk ditu benjep ngigel raga. Iya. Di Kediri di Patung to sah. Kediri Raja. Sing ngaé kan. Sing sing. Sing yén cek misi gerubuk to ulian warung dateng di Ah, warung dateng di irah. Warung walu nateng di irah. Aduh, ya jani sing. Itu cerita Calonarang. Jani di Raga memarekan dini di jagat Kalinggapura. Nah, Kalinggapura. Ngiring nina kadi sapa margan Ida? Sang Raden Wiratantra. Raden Wiratantra. Wiratantra. Mapan dané lakar ngalih jodoh. Sayembara nih. Ah, ngadang sayembara kéwala dané sing nyak ngoyong di sayembarané to. Adi kéto? Kaburlah beliau. Oh, menyamar. Ah. Apa menghilang? Dia menjadi CEO yang menyamar. Mencari batu giok. Ah. Galar cedok ponar. Wéh, ini nih. Panitia. Nyéné, nyéné dong sing kena bon cai narka. Iya. Oh, Pak Tarko. Men sing kena bon cai i Tarko gitu. Cai Tarka, Tarka, awan ci bang semunyi nah. Oh, cai, cai Tarka. Ini gitu. Itu cai Durma. Cai Durma niki apa cai Tarka? Kenal. Ya. Dong luung cia telu sebak, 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 sebak gitu. Sebab akibat apa? Jangan sebab-sebab, eh. Beli seblak aja, Cuk. Enak kali, Cuk. Ya, cucuk, Cuk. Cucuk. Yén kal cuk-cuk kang cucuk. Oke dah. Kaki-kaki. Daripada KKKK. Lebih baik kaki-kaki. Ih. Lar. Nyini. Adi awak-awakin ngeloe lar dok ndal, cara nak nawang gitu. Ya mula sing kena bon cai narka, nyén kadén sing ajak cingur te. Oh, yén mbok kena metakoni cang lo melengah aja nih. Iya, Kit. Aja di lengah kita cai di. Aja. Wani cijak beno. Wani. Bé beno kono. Ha, beno. Eh, kalau ke diseset baru gitu, eh, beno, beno. Bani cing aja gelah, Dok. Gelah nyén nih. Gelah beno, eh. Ditu baru ada Tanjung Beno. Itu beno. Tongos parkir kapalnya ditu. Aja. Kerang kapal sempiar ditu ada. Sempiar kapalnya. Kapal ni gedé, kapal sempiar. Dia kapal pesiar. Ada satuan ci. Datu-datu. Nyéné, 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 nyéné. Sing jadelen Raden Wiratantara. Wah, Raden Wiratantara, anjir. Raden Wiratantara. Iya. Saya suka, saya suka. Maaf, Raden. Aja, Den. Den. Natra. Oi, Tra. Nyé keluar. Orang ordo ajak adin Citra. Inggih, inggih, nunas ampura titiang Ratu Betara Déwa Agung lama kaninatan madawuh ikan. Aduh, ngeling sini. Joget. Iya, pengibahan ci. Apa sih ya? Inggih. Inggih. Duh, batis jadi jadi lihat. Kada nak kemapa? Kada kerauha. Widya Tantra jagi medal. Turun, Iratu duaning sampun panemaya kalah, Iratu dan kepacan turun. Mari kalah, siru. Pokok jangan hahaha gitu, Rek. Jaga asal cai nangkilin beno sing kain beno. Wow. Nah, ada nenek CEO. Dari dulu saya cari nenek. Ternyata nenek di sini. Ini adalah nenek CEO dari grup Zongwang. Aku dari Zongkata, nenek. Alah, cedok ponal di tuna sayaga. Wah, inggih, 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 titiang nénten tuna sayaga, Ratu. Aja. Apa nerius sira tuan angarang sekang busana kepurabuan. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Plong, plong, plong. Tuh gamelan Sriwijaya tuh lah kan. Ada. Hari yang mantap. Ya, diri sapumijilan Sida Raden Wiratantara. Tuan Panuwani. Ya, paneriwa swarga. Wali cerakan irma keruang terini, angajap-ajap merwan di kandang sapu. Sebab, wus angarang sebati kunang pusat kepada buah. Nggih, patut, patut, patut. Aku gelung candi rebah. Angin gelung candi rebah. Apa dong kiblat bahu? Petameng dado. Mati, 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 mibah buang mabekang kering sing ringgit nuruan wani. Manting-anting sarwa mirah mampa, mampa dan saput ke kering sing. Dor, dor, dor. Eh, lu dia. Eh, dia, dia. Ayu nunaning pariyatna. Duh kapan titiang tuna yatna, tuna pariyatna, nyanggara sapamijilan dadi durus. Wah, misi ngeliot kita pada Nasraja. Eh, Nasraja. Nasraja. Sorry, sorry. Prabu, Prabu. Ya. Tumben-tumben dadi raja, raja ngabot katik saté. Ke katik saté mik nih kedu. Oh, mik nih. Mik nih. Hei. Lah. Dok. Hei. Ye, modal milu. Hei, hei, milu. Lah. Ya. Enak delem, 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 delem. Ya, dari kelawan sila. Tuan tu kaya mangkin. Apa artinya? Apa? Iya, cuma duduk nyamuk begini. Orang macam ngaji kedék aja saya malu. Karena sing nawang kedék, apa artinya? Deleng, deleng, deleng. Apa artinya? Boleh. Apa engké misalnya? Sampun, sampun. Sampun, sampun. Deleng, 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 ring kraman dina Cina, Raden Wira Tantra kaya mangké. Sampun, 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 sampun. Luwih kaya siapa katon denta? Oh, apa? Win melena ada pertanyaan. Luir karya siapa tuan tu gitu? Luir karya siapa tuan tu? Adi ben mabading metakon. Dia menahan ah. Siapa orain ci? Oh gitu, enggak. Kan dane metakon. Luir kaya siapa tuan tu gitu. Siap kurungan tapi siap boiler gitu. Oh, siap kurungan tapi siap boiler. Dija ci manuduk nyama ke kene. Ampura lu, sing gitu lengah. Ning ora. Ci lema belog, ci lengah ngore ne cedok mara bener. Doleh, doleh wake cara nyen wake gitu artine. Oh, gitu. Tuh. Luir kaya siapa kata di sini tuan tu? Cari lumba-lumba. Ada lumba-lumba. Ada lumba-lumba kene. Mana aku? Saya lumba-lumba. Apa ora? Cara kaku. Cara kaku. Luir mawibawa Ratu Dwagung. Luir mawibawa Ratu Dwagung. Dani cacar beno pangaluh kan sing ngerti. Enak cedalin, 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 cedalin. Wah, sing ada sedan, sing ada sedan. Terek, terek, kanggo, terek, kanggo. Sedanin to artine cacadin. Oh, caca. Enak cedalin, cedalin ulun. Cacadin cara lumba-lumba sing nya. Cara kekuo sing. Cara. Cara angsa, angsa. Cara angsa. Hei, sa. Wah, sa. Sa. Sa, dua. Yeay. Hei, sa. Hei, kakak, jangan marah, kakak. Hei, kono tunda nyacadin, kono. Ci pelih, Jo. Orang nyaman, ci lelal. Eh, ci pelih. Iki cara. Coba. Eh, kan udah diajarin. Oh. Jadi ci metakon balik. Oke, oke. Ring dija rarakan titiang. Oh, murahan, ah. Mengerti, ci? Sampun, sampun. Ah, gitu. Ring di Enak, cedalin, cedalin, cedalin. Ring dija rarakan titiang. Ya, namen maluan di tengah king jelati. Luir kaya siapa katon sira tuan te? Uying tengah jelati. Kadi tai. Ah, kene jelati, kene jelati kan jelati. Sing, jelati to pasih. Oh, di pasih. Murahan, ah. Yang sing ada wibawa nang bedik, cara diraja. Lagu tumen kene. Ah, jaji ja, hargai nak raja bedik cai. Ampura, ampura. Yen reraan ring pasih. Eh, di pasih. Pasih. Luir kaya siapa katon dia tu? Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Ah, to di pempatane to. Luir kadi Sang Hyang Maung Pati. Ah, to di alas itu. Luir Sang Hyang Widi Wasa. Ah, Bang, sepoa bu sing nawang awak. Sekadi Sang Hyang Baruna. Wah, Baruna, Baruna. Caranya? Baruna. Caranya? Baruna. Nyén? Baruna adi mak maat. Cara Sang Hyang Baruna. Sila Yukti. Ah, Sayawakti. Oh, Sulatri. Ah, Sayawakti. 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 Yén sing ingat tanggalah ci barakan sayang boleh tunis setut cepeleng ci. Aja. Apa aja? Eh, ini, ini. Dok. Ampura tuh dados lagi ribut nika kéntené untué ini berpisah gitu. Tuh nak langah, untu dané langah. Yé. Langah. Sané malinggih ring untu dané Gusti. Dané Radén Gusti Ayu. Napi itu? Sayu Alam. Ci ajak madungan medem, Ci. Radén Wira Trastu. Adi, Wira Tandra. Wira Tandra sing nawang apa? Wira Tastra itu bisa. Sing nawang apa? Wira Tandra, Cak. Oh, sané malinggih ring untu Radén Wira Tandra. Apa? Yén mirip né malinggih. Sang Hyang Sipasi. Adi. Misi Sipasi gini. Ampura tuh. Dia ngawang ngomong. Ampura tuh. Apa mawe gigin bena misi jarak? Napi tuh? Social distancing. Social distancing. Distancing. Ci kena ci menang kalau penyalatin kunci. Apa mawe gigin bena misi jarak? Napi tuh? Jarak itu pang ada batas. Nggih. Batas pinaka né madan sepat siku-siku. Patut cara nak mayadnya. Yén suba ada yadnya gedé pasti ada masanakan pang ada jarak anggon gena. Dini baraga ngingkupang apa mirip sarana ané kuang patuh cara bena. Mapan yén dadi pemimpin ing karsa sudulada ing madya mangun karsa tut puri ada yadnya. Oh. Di muka pemimpin maang né madan contoh tekén di panjak, di tengah-tengah pemimpin maang né madan semangat tekén di panjak, di duri pemimpin memberikan dorongan kepada masyarakat, pang bena dadi tetuladan, pang kéto nyén dadi pemimpin, cara pemimpin né dini. Oh, sing nawang apa? Makanya yén cara pemimpin tuh harus kéto ing ngarsa, ing tulodo, ing nawang apa, cai. Si artiné kéto. Nggih. Nyatuang gigi kan mondo lantang. Luar, itu karena mawibawa. Nyé kadéné. Nyé. Radén. Radén nyé. Wira Sastra. Wira Tandra. Tandra. Ya. Ya. Ya namit mana wonten ing tungtung di giri. Luwir siapa katon sira tuante. Wah, yén tungtungin giri. Ya. Mayang titiang Ra Gusti Arado. Nyawa, nyawa. Radén. Radén. Awak gén nyawab. Yén rerahan ring tungtung giri. Ya. Dané Radén kadi tungtung sahur. Do anomali adané lengah. Lar, mula luung sing ngelanyama. Tapi dulu. Ané besik lagas masaut. Ané besik kena ada dua. Kalau sor singgih basané benyah. Nah, mula jangin tuh kadi gigi misi. Nggih, titiang nyawis tu, titiang nyawis tu. Lah. Ring dija rerehang tu? Iya, namit para wati kanan tungtung giri luwir sekaya siapa katon sira. Bang Soko mau ke mana? Niki Bang Soko tu. Ayo. Yén to sing lumba-lumba. Apa? Paus. Iya, ring tungtungin giri. Kadi Sang Hyang Giripati, katoné nira luwir kadi Sang Hyang Giripati mapalemah ring angan Palungguh Iratu. Oh, wibawa. Wibawa. Aeng. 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 Oh. Aeng. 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 Aeng kéngkén kita. Oh, munyi kuluk dua gitu. Dua tu. Iya, aeng, aeng. Lah, nah, dah. Hei. Ya. Ayo, udah ring pariana lah kena kau iki begitu. Nggih, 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 nggih. Tiang seiring, tiang seiring, seiring. Hei. Napi, napi? Ya, lakone icedok. Apa kuanga? Baik. Si Bakti ngajak beno besi. Bakti lu. Bakti. Nggih, lu. Ya mula nak subakti nyak sejajar kene jak raja. Tegak sini. Enggak yang lu. Oh. Aja dulu. Hei, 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 jauh dulu. Raden. Payas. Ampura dah. Ampura Ratu. Ampura. Lar. Jang nu. Ci bakti jak bener mesti. Bakti. Eh, bakti negak. Nal. Ci ngudiang? Bakti koné yang bakti. Cek. Gitu, negak gitu. Oh, negak. Cak, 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 cak. Adi suak kéto. Oh, gitu kita anci. Nah, yén mula saja ci duweg né madan kesenian Bali cara mengecak, ah. Jalan ini tuutin beno mangko mado ngajak ciang lu. Nggih. Siap. Siap. Cak, cak. Cak, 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 cak. Eh, ci sing ngerti komando, eh, ci. Lebih, eh. Lamun, Bu. Ci, misi kéto, nepat. Oh, oh. Mau ngerti, ci? Apa yang mana? Jomin. Tahu. Boleh. Cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, cak, botol. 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 Sek, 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 sek. Sing ngerti komando ci ya gelu né, beno komando, eh. Cak, cak. Cak, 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 sekecap botol, sekecap botol, sekecap botol. Apa sih? Botol lah, sekecap botol, botol lah, botol lah. Neno, neno, ada misi kecap ah, botol gitu. Oh, urut. Cuk, cuk. Cuk, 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 cuk. Kawan, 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 kawan. Ha, ha. Adi cara yoga ketawa, saya. Do. Ya, anu. Jani ya mulai ci bakti, bangun ci. Sing nyak bangun usut kedék tu, baru bangun tu. Kecak kumis ratu dia. Usut kéné. Set, set. Dia ci macam-macam, kumis cang bedik san misi lim né. Kamu kecak besik tu. Coba yén seken ratu bisa masih ojaha cak awak, Bak. Wah, keles kumis. Keles. Coba yén ratu kaya apa dan wikan ojaha cak awak. Oke. Cek, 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 cek. Awak ngetes Ratu Dwagung. Nah. Coba, garé. Engkén, engkén, engkén. Cang bisa to kada cisik. Nah, coba. Banci bisa, bangun nih, banci, bangun nih, banci. Engkén, caci, engkén, engkén, engkén. Alih posisi, alih posisi. Jangan tak buduh, jangan tak buduh. Ci, orang ci sing bisa. Tuh lipi ngamah kéné bojok. Dah berapa? Terus. Hu, hai, hu, hai, hu, hu, hu. Nyelar. Dok, Nal. Oh, mainang koné, mainang, mainang, mainang. Napi, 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 napi tu, napi, napi. Mainang, mainang. Mainang, mainang. Pang Pak aja nih. Nak pareka dia harus Pak. Harus Pak. Oh gitu. Ayo coba kita joh nih bang cidik, joh nih bang cidik. Oh, milu mainang. Mainang. Eh, kata cito sih sih. Eh, dia macam tu. Bayar utang mara undor. Yén nang cio, yén suba nyak kéné suprapti para panjak bena kan demen ati. Pada. Apa né mawinan? Napi sané makawinan? Ih, sing jadelen yén bena dadi pemimpin. Nak sing ngoyong gé di duur gejer-gejer kéwala tuun masih ke masyarakat. Patut. Oh, tingalin yén bena dadi para patih, dan bena dadi né madan Prabu. Patut, patut. Idang ningalin yén ada tepuk ci dini ibu-ibu né. Oh. Jin. Ni nyelek jin tu. Cili gitu-gitu satuan cia. Bila cekap ya cek gitu. Awak hai gitu. Kenapa yén cara jani ada né yadnya kéné demenang nak mabalih bondrés hiburan tu mapunduh negak. Nah, napi sama punduh tu? Ada suksemané. Napi suksemané? Mapan gaya makaengané melénan. Gaya makaengan. Oh, yén anak-anak bena dadi pemimpin mengamati anak-anak mapunduh peturu anak-anak. Ah, anak-anak punduh anak-anak. Ané bajang-bajang mapunduh peturu bajang-bajang. Mapunduh bajang-bajang. Yén ibu-ibu mapunduh peturu ibu-ibu. Nah, adi nyak mapunduh kéné tu. Yi gaya makaengané melénan lar. Contoh? Yén anak-anak makaengané seputaran masuk. Contoh? Males banget sekolah besok no. Ah, apa bin cara bena ling di kodia kita, Bu? Kayaknya dikata. Kli males sekali diajar sama gurunya ini, Ci. Ah, gitu. Oh, berarti sakit di pasar. Kok kayak nggak bilang, Cok? Ya, itu, Cok, Cok, itu sana dah. Biar nyetrum. Berarti patuh sing lah peken nih. Eh, dia ngawak. Ci, orangnya sing ngelah peken busan. Nggih, tu. Lemo belog, mai muruk. Eh, lemo Bangli, Ci. Eh, gitu, gitu, gitu. Ci mengalihkan isu ngajak dua ada nak cenik lewat nak cenik ketaraan Ci, Ci lemo uling Bangli. Ci lemo uling di Ci Negara. Negara. Dah ngawang-ngawang jak gumi Denpasar, eh. Ya diastun tuh bungut yang tuh. Ci jokin ake gede. Mara ngelah peken Badung besik aéng bancing walék ling dunia dingeh bener di duri. Patut tuh. Di Denpasar gumi sugih, patut cara semetoné dini di buruan. Buruan. Yén sama gumi sugih maciri peskan kan mengkhusus. Mengkhusus engkén? Yé ada madan pasar burung khusus ngadep burung. Burung. Ada pasar ketapian khusus ngadep tapé dan olahan singkong. Singkong. Ada pasar Batu Kandik khusus ngadep biu. Kéto nyén sugih lemo Denpasar nah. Sing cocok tuh. Nah, lu ibu malu-malu tepuk tangan. Sabar, sabar, sing cocok tuh. Sing cocok tuh. Dija sing cocok gumi sugih gumi mengkhusus. Eh. Oh. Pasar burung. Pasar burung ada khusus ngadep burung. Pasar ketapian. Khusus ngadep tapé dan olahan singkong. Pasar Batu Kandik. Khusus ngadep biu kéto sugih gumin kaka. Sing cocok. Yang pasar Batu Kandik bener batu aja kandik adep adi bisa biu adep. Lawan tuh. Ci lawan, lawan. Ada biu batu jak biu kandik gitu. Maksudnya? Men Batu Kandik kono ngadep biu, berarti biu batu jak biu kandik ada. Sing mengkhusus to makan bena ngidang nuturin cara tuni. Yén anak-anak mengkhusus kita keluh kesah nih. Oh. Seputaran sekolah. Oh, yén ané bajang-bajang, apa bin ibu-ibu muda lén. Napi yén ibu-ibu engkén? Yén ibu-ibu muda ané bajang-bajang lén keluh kesah ngo. Napi? Skincare Kak Yon nggak promo lagi loh. Ah. Tapi yén ibu-ibu dini demen nganggo skincare Kak Yon diolas The Swoon. Adi kénten tuh. Bukannya tiang meremehkan barang orang ten karena mémén anu bener gitu. Engké tuh. Ih, dadi né madan permaisuri nganggo skincare. Pangénten? Harus nganggo skincare Kak Yon sing maan Kak Yon kanggoang Dong Yon. Akhirnya makelo-kelo mémén bena dadi layon. Tuh wénten lah baru skincare. Apa? Minyoni wénten. Apa tuh? Yén ten wénten skincare bénjang screen guard anggén. Apa tuh? Screen guard pelindung HP niku. Pengkebal muka janten permaisuri. Sing awang-awang ten bajang-bajang. Yén ibu-ibu mapunduh peturu ibu-ibu. Apa mawinan ibu-ibu demen mapunduh? Kenapi? Karena minimal yén nak ibu-ibu mapunduh ngajak telu negak. Adi jak telu dia. Konyang ngelah makna dan fungsinya masing-masing. Contoh? Pertama, beli takut. Si. Siapa ibu yang ci? Yang ibu-ibu, tipikal ibu-ibu pertama adalah ibu-ibu si pembawa cerita. Oh, wénten si pembawa cerita. Yang kedua? Yang kedua adalah pendengar yang baik. Oh, tukang ningehang. Yang ketiga, napi? Nak luh tukang kompor. Oh, berarti né nunjel-nunjel layon tuh. Sing. Yén ada nak ngoda ya kalau kesah ibu-ibu lén. Si pembawa cerita agak nyentrik kan bin biasa. Yén ada ibu-ibu ngorta sampai cadikné ngemenékan. Bibihné nyebét, alisné makejitan fix tuh. Iya. Ngortang pisaga. Yén, gaya makangané kéngkén. Kéngkén tuh. Émok mantun cang jumah sing nyak ngudiang. Ngaé panak bisa ngempu panak sing bisa ané parah mantun cang beli paket gén di TikTok Shop. Oh. Teka lantas nak luh fungsi keempat. Napi? Pembubar cerita. Adi? Né ortanga teka. Oh, mantun teka. Oh, ulian to bebeno dadi né madan apa dané? Apa dané? Raja, raja, raja. Raja. Nah. Sap dadi raja. Oh. Dadi raja. Hah? Kayang ke jani sing alah né madan permaisuri. Bah. Baik. Kéwala da cing sap. Mapan beno dini di Kalingga Pura nyén sing nawang. Yén ngortang masalah pis, pis bek di bank. Patut. Aja. Oh. Nyén lah. Nyén kan. Yén masalah pis beno sing kuangan pipis. Sugih. Arta brana sing kuangan kéwala. Jani ada kena beno ngaé né madan sayembara. Nggih. Dini né madan di Puri Kalingga sakéwala. Beno sing dot, anak luh ané ada di Kalingga né miletin sayembara beno sing dot jak to. Men. Nah, niki bo ngujang, ratu ngaé sayembara kuala yén bo ada nak teka kal masayembara, ratu né sing nyak. Kan aneh itu. Iya. Sayembara itu di Kalingga yang untuk Ratu Pranda. Wiratandra. Ijo Ratu Pranda. Apa mawinan beno ngaé sayembara kéwala sing dot ngajak nak luh kéto? Kenapa? Dados kénten. Mapan tresna ané mautama sing kal taén né mandang fisik, sing taén né mandang kedudukan, sing taén né mandang harta. Sawiréh konyang ané ngwiletin sayembara makejang dot dadi permaisuri paman né mandang kesugihan. Oh, mapan tresna ané sujati, dasaré né madan nyak pada nyak, dot pada dot, demen pada demen. Oh, kénten. Kéto masih yang ngardi putra sané suputra telu dasarné. Napi dasarné? Nyak pada nyak, dot pada dot, demen pada demen, astungkara suputra anak alit. Kéwala ci jani dadi parekan melahang nyén. Napi to? Ci suba ngantén. Suba. Ci suba ngantén. Kondén yang kedua. Nah, bo, bo, bo. Ci suba ngantén. Suba. Bo ngelah panak. Sampun. Bo. Yén jani beno ngorin, mapan beno bebesan ngajak lelangit, ya ngaé ko sané suputra, ngardi né madan pertisentana, melahang ngaé nang adan. Mapan ngadan nginutin né madan sesana sikap ya. Contohnya tuh? Yén ada dot ngelah panak pang setia ngajak nyama, setia ngajak timpal, setia ngajak semeton, bang adan. Napi? Yén bles lekad muani bang adan I Wayan Setiawan. Setiawan. Yén dot ngelah panak pang demen berbagi ngajak nyama, ngajak timpal, ngajak pasemetonan. Hah? Bles lekad muani bang ya adan. Sira? Wayan Bagi. Si I Made Darmawan. Darmawan. Yén dot ngelah panak pang semengan megaé, tengai megaé, peteng megaé, bles lekad muani bang adan. Sira? I Nyoman Karyawan. Oh, yén makita masih ngelah panak uli mara lahir sakit kati kelik, ada adan maksudnya. Nyén? Sariawan. Jeneng si ulian to nyén beno jani jalan. Mapan suba bek istri-istri né kemo né madan ngwiletin sayembara. Pada? Jalan jani silih bek pejalan né. Do laku né madan ke muka di duri laku. Oh. Ke taman-taman. Né bu maksud Ratu menyamar jadi CEO. Né dracin episode to niki. Lelo, lelo, leng. Kita perjalanan sing jadi. Tadi gitu. Iya. Kisah hidup beno itu. Berarti harus masiliban. Oh. I Ratu carané ngaé panak sampun uning. Suba. Carané ngemang adan panak sampun uning. Suba. Men Atu ba ngelah kurenan jak panak. Ondén. Ulian to ba beno madan sayembara kénkén ci. Dadi gugu munyi mara. Ni nutur sing ngelah né no. Ci tuni munyi ci dini dadi gugu. Iya sih. Dadi jalan. Bang sing énggal kasép kemu né madan ke keamanan. Patut. Pasti ditu ada nak luk jegég listu ayu. Wah, patut. Pasti énggal kasép jalan ada bang. Sesuk maksud. Oh. Sung, tung, sung. Oh, itu sigap. Yo. Di konyang bisa. Dadi urip ban belangan mata, ci. Kénkén tu. Konyang aja ke suba, I Cédok suba melintas, Ponal suba, ci ngudiang ngoyong. Aja. Kamu jalan kija né? Jalan ke taman né. Masih dini tembus. Satuan né. Apa mau jalan mai seret? Masih dini ngenah. Satuan. Nyanan balé banjar dadi taman. Hei kakak, kakak, temanmu itu gila sekali. Nggih, nggih. Jalan ada apa?